Iriga. May piyansang 200,000 pesos ang kasong child abuse, alagad mayong piyansa man para sa kasong rape. Pahimutik ang suspect sa akusasyon. Si Bravante ang ikalimang most wanted ka Naga City Police Office Substation 2. Porsigido ang pulisa na maubos ang haloy ng nasa listahan kan sa indang most wanted ngunyan na taon. Ayan, mga kapamilya, ini man talagang inaabangan na istorya ka sa itong mga kapamilya, Valentine's Day na sa aga. Igwa na po ba ka mo ika? May regalo ka na para sa imong pinapadangat? Sacred. Nakaplano na eh. Lalo na sa mga kalalakihan na nagdadalan sa to, nga na pagkaaga, maray paaramon ta ansaro sa pinaka na, the best pa, na handog sa indong mga loved ones, sa aldaw kan mga puso, syempre, ang red roses. O yan, storyang yan. Apuera sa puso ang Cupido, simbolo kan aldaw kan mga puso ang burak. Para sa 19 anyos na si Aileen, rosas pamanliwat ang pinakapaborito niya bilang regalo. Parang kisiligon ka po, inot na inot. Kisiligon ka po. Daga pag once na tinaan ka po kan sarong lalaki ng rose. Tarusa na si Aileen sa dagmang na kababaihan na bawat burak ang marisibe sa Valentine's Day. Kaya sa mga kalalakihan dyan na planong magdaong regalo, sa mga padangat, sunod na ang pagirumdum kan lalaking ini. Yan ang kabidaka, hinaan ng babae. Sa flower shops ngunyan sa Naga, 100 pesos taan pidaso nin rosas. 1,000 ang sarong dosena. Makakamenos naman kung mabakal digdi sa merkado. 250 hasta 350 ang sarong dosena ng rosas. Mas barato naman ang white roses. Sa 100 pesos naman, igwa ka ng naka-arrange na mga burak. Ay, mas gusto ko man yun din na naka-arrange. Kasi ilalagay ko na lang sa ladawan, sa altar. Tangan iba-iba naman, stargazer na burak ang itao, alagad magayon kung naka-arrange na ini. 200 pesos ang kada tulo ka ini. 150 hasta 200 pesos ang Malaysian moms. Mas marhayman kung mabakal burak ang Desan Valentine's Day. Valentine's Day, mahal na yan. Ano na po, ang sarong arrangement tigil, mga 500 na yan. Kung napag-ipunan na ng espesyal na aldaw, pwedeng piliun ng tulip. 2,500 ang dosena kaini. Ako si Riza Mostar, marhay na aga kapamilya. Okay, so akin na may amay rin ang pagbakal para day na inabot ka ng pag-umento ka. O ang advice na talaga sa mga paratinda, magbakal ka mo prior sa aga. Ngayon, magbakal ka na. Pero mga ngayon, 3 days before kasi kaya naman yun i-preserve lagan lang talaga ng tubig kasi siyempre pangatamanan sa na. Yung sinasabing red roses, igwa man po mga kapamilyang pwede man i-research na lang, no? May mga ibig sabihin yung mga burak eh. Aside from naman sa usual na red roses. pag iba-iba ang kolor, pag iba-iba ang kolor, assorted ang kolor kang roses na itatao mo, ang ibig sabihin kayan, dahil pa-sure sa imo, sa imong, ang nanliligaw sa mo, pero gustong-gusto ka niya. Pagtulo, I love you. Pagdo, I care. Pagsaro, pasensya na. Yan lang ang kaya ko. Hindi, pagsaro, ibig sabihin ko yan. Symbolic yan, pagsaro. Ano? Ika lang. Ika lang. Oy, One and only. Oo, sabi kang ang rason natin mais kang kasureko kung taano igosin dang brown out mo niyan sa daulang parte kan sa Dinaga ay gosin dang naraot na bago niya bagong 2 MVA transformer. Kaya makikipag-ulay sinda duman sa pigbakalan ninda kayning transformer na ini. So mayong power, wala may supply ng kuryente sa feeder 5, 6, and 8. Ang hapot ko, anong mga areas? Well, mayo pang reply ang kasureko dos ko ng mga affected areas. Pero sa ngunyan eh, hinahalata kung hanggang nuarin nga ni, kung na rin na i-announce kung hanggang nuarin ang this is very unannounced. May schedule na magkaroon ng management committee ang kaso rekodos. Tanganing pag-ulayan, ang manungod sa pagbabalik ng kuryente na ini, kung dahi man, paano ang power sharing ng ibon o itong rotational brownout sa Naga at sa pagtaraid Boca na syudad. Sa mga banwaan. Sa pagbabalik niya, abangan ang mga eksena sa Tinagua Festival Gayon Bicol Festival Showdown sa syudad ng Iriga. Yan po sa pagbabalikan. Maray na aga, kapamilya!